Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito. Sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appagabbho ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā va sambhavesī va sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kañci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vinamettho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opaneyyiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassā. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. အားလုံး သာဓု ပြောပါ။ သာဓု သာဓု Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. ဒီးတုမဂ် အားလုံးသော အလှူရှင်အားလုံး အလှူရှင်များနှင့်တကွ အားလုံးသော ဓမ္မမိတ်ဆွေ ဒါနပရိသတ်အပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည် sabbītiyo ဘေးအပေါင်း ရန်အပေါင်း အန္တရာယ်အပေါင်းဟူသမျှတို့သည် vivajjantu ဝေးစွာ ရှောင်ရှားသွားကြပါစေကုန်သတည်း။ ဒီးတုမဂ် အားလုံးသော အလှူရှင်များနှင့်တကွ အားလုံးသော ဓမ္မမိတ်ဆွေ ဒါနပရိသတ်အပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့၏ သန္တာန် စိတ်အစဉ် ကိုယ်အစဉ်၌ သုက္ကို စပ်ဆိုရင် ပူဆွေးငိုကြွေးရသော စိတ်ဆင်းရဲအပေါင်းသည် လာလော့။ ရောဂေါ စ ကြင်နာခက်ခဲ နှိပ်စက်၍ နေကြကုန်သော ရောဂဝေဒနာဟူသမျှတို့သည် လာကောင်း။ လဘ ဗုဒ္ဓါနုဘဝေန ကင်္ဂဝါလူ သင်စုမဂ္ဂပွင့်မြတ် ထင်ထင် ဘုရားရှင်တို့၏ တကုတ်တေဇော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တို့ကြောင့် လာကောင်း။ တဗ္ဗဓမ္မာနုဘဝေန မလေးတန် ဖိုလေးတန် နိဗ္ဗာန်ပရိယဟုဆိုသော စေတန်သော ပရိတရားတော်တို့၏ တကုတ်တေဇော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တို့ကြောင့် လာကောင်း။ တဗ္ဗသံဃာနုဘဝေန လုံးစုံသော သံဃာတော် ရှင်တော်မြတ်တို့၏ တကုတ်တေဇော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တို့ကြောင့် လာကောင်း။ ဣမိန ပရိတ္တာနုဘဝေန ယခု ရဖတ်တရဇယ်ခဲ့သော မေတ္တာသော ပရိတ္တာတော်၏ တကုတ်တေဇော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တို့ကြောင့် လာကောင်း။ ဒေတုမကံ အလောင်းသော လူရှင်များနှင့်တကွ အလောင်းသော သမ္မာမိတ်ဆွေ ဒါနပရိသတ်အပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည် သဗ္ဗာတိယော ဘေးအပေါင်း ရန်အပေါင်းတို့မှ ကောင်းငတ်ကြကုန်သည်။ ဟောန္တု ဘဝန္တု ကောင်းစွာ မသွေ ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။